Emote. Emote daw, emote. Bye-bye, Mira. Bye-bye. Hello. Ano daw? Hindi ko naintindihan. Ha? Ha? Emote. Ay, emote. Sikaso na naman ko kaya. Hello. Bakit? Ayaw niya, oh. I love green. Ah! Private property. Emote. Sige na, please. Please. Okay. Green. Oy, green na! Green na! Green na! Oy, green na! Mamamaya na ako, uwi. Ano na naman yun? Tarantakan. Kaya, yung kanya natin nila. Ay, kanya natin natin. Madilim. Mouse ka. Uy, 13 minutes na. Tama na lang. 13 minutes, pabalik yan. Ay, papaliktad. I-stop ko. Ilan ba to? Ilang minutes? Tinignan mo sana? Yung iba yung dati. Hi! Cassie! 30! Ah! There's a... Nerd! Yeah! Emote! Emote po siya, emote! Siyak! Siyak! Yak! Siyak! Yung salamin niya ni Kuya. Okay, ka lang, sikit para po na! Ala! Sikit naman dito, parang okay. I love green. Kumangin daw yung hair. Parang tangayo ko na. Wala, sige. Wow! Saan mo siya pagbaba niya? Nagpapayag siya. Ha? Uy, I love green. Doon ka muna. Hoy. Mag-post ka doon. Ay, mag-post ka doon. Cassie. Post ka doon. Sige na. Post ka na doon, ah. Check ka sa baba doon ako. Oo. Ay, mag... Ay, Ako. Neta. sige na ako ngayon. Gago! Pasok ka. Pasok. Papasok ka ba? Hello, Ina. Ina. Sige ka na, please. Ina. Ina. Ina.